Malon mot, lai of yung may Fonotaga. I le suafa pa ia o le atua, o le ona le malosi umalava. O le alofa e whaavavau. Ono le pule au le lalolangi i ai lea i le atua nā o ia. E a fio i mea umalava, ma o le pulenga e whaonga inga e tangata anu uma le Palemene o Samoa. I to tonu o tua oi na whasinoina mai tu la fono le atua, o se tofi pa ia tu fasolo. Lo mātou atua siri e se, mātou te whātang sia i le anganga o le loto mawalalo, lau pule whaitotas. Ina ia toto ifo lau wha unga mana i lunga o le nei Palemene. Whaatonu mai oe, ina ia tonu ai a mātou whe lafo a inga, mo le wha sili ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lou suafa. Ia o mai lou mālo, ia whaia lou finangalo i le lalo langi e peo na whaia i le langi. Ia e fua i mai a te i mātou le aso nei o a mātou mea ai e te tau ma le aso. Ia e whamangalo i a te i mātou i a mātou wangsala. E peo i mātou fōi o na mātou whamangalo i nātu i e wanga leanga mai a te i mātou. Aua fōi e taitaina i mātou ai le whao songa. Ai e la vea i a te i mātou ai le leanga. Aua e ou le mālo ma le mana, a toa ma le vi inga e whaavavau lava. Amen. Whaftai. O te whasisi latu a matalia nei te warumanga a le fono au whaitula fono. Ua pesenga o vai le nei tae au i le alofa ma le anga le lei o le atua. E whaiti tia le nganga whaftaia e le atua i lana tausinga alofa. Ua tato iai le amatanga o ngā luenga o le nei vai aso. A olo tu maupea lana wha malo longa e ala i lana puipuinga malu i le soifua ma le ola o le Palemene. O te whatalo whatu wai le neita e au i pa ia whalangia o le Palemene. I le fio mai o lau fionga e sui Palemia pa ia o le kapeneta ma fionga i minsta lango lango. A fio foi lau fionga i taitai o le tuangai ma sui mamalu uma o le Palemene. Le awhio mai o sui o matanga luenga, ia o toa fionga i ofisa whaare whaavai. Pape ofisa sile o pulenga matanga luenga ma whaalapo tonga tu maoti o le malo. O tato mafuta fo i manisi o le mamalu o le atunu o le neita e au. Ia malo le upu fola le atua i lona aso pa ia na nafi. Samoa malau whaafonga mai, tapua i mai, i Samoa nei maso se tafa o le lalolangi.
e whaatalo whātu lau Palemene i le nei tai au. Ma lor soifua manuia i lo tau langi mama, ia tāpua i mai a male manuia. I lalo whaiva o le tātou maota i le nei asu. Ma nai le manatu au tu o le tusi whaita waso o le e whakasa i le aso ana nafu. Na wha au tuina e whapea, o se wha taita inga mo tangata uma. E tau whapea nā fo se tua lalo o le whongfitalai le nei tai au. Tātou whesufi ai. Ma tātou tau mwhai pēr whaatino le tātou ngā ruenga i le whi whaahalo alo ai. E atangi ai lo tātou whaiva. Ia whai pēr ma whaataita inga mo le lumana. Anga le lei le atua i whelafo lafo inga le paia o le Palemene le nei asu. Manuia le tāpua inga lo tātou maota nei. Manuia foi le tāpua i mai o le atu no pele. Ngā luenga o le aso tau le mālo. Whaitaunga o tūlafono tau whaofi. Tūlafono tau whaofi o le whātatauina o tupe luafe luasfu mo le lima luafe luasfu mo le ono. Whelafo lafo inga whaauau i lunga o le whaitaunga whaalua. Aso fono lona wha. E tolo pōta wan manga le fono au whai tūlafono le aso wharaile na sei mawai atu nei. O loo sau noa tari fuai tau le fionga le minstao pisinisi. Ala manuia maleipa i mata upu sala ngā i sau noanga whala ua i tele sus fono le Palemene. E toe whamanatu atu pēr i au tō fionga. E le talia ina se sau noanga fau le la sanga uo o iai le tātou ngā ruenga. E more manino ato atoa le lei o le maota i talia le malo. E le talia se whaau i la vei se mata upu e le i la ngā i se sau noanga. Ia manatua, ua na o mata upu sa la ngā e sui mamadu. O lea ua tāpena mai i ai le malo. O tau on manga ia ma whainga wha Palemene e ao na tātou muri muri ta ia. Mo le au sia o tūlanga manino o le talo o le tupe a le malo. O le ala fo i lea sa whautua i nai lo tō. Wana se whamanatu mo le solonga le leo le tātou ngā ruenga. Ai le ai se anganga o le fufonga whetalai ina ala manuia maleipa e whaua waid sau noanga tari fuai tau i mata upu sa la ngā e sui mamalu. Ma le whaalolo lava. Ya, afkai lau fionga le, o whekarai mo le vongoa ne, ngai mukanga ruenga. Ya mako foi wa umbanga kon ngiu kwa oi. Wa kapu ya kapau si lang. Fa lau fionga le, o whekarai ma. Sui foi ya, bare beng. Ya kau ya kon pa ka le ave fa anga kapau si lang. Ya ko mai mangua wale, ko ngoso wala kungu. Ya e bese foi fa fonga anga Samoa nge kai au. Ya ka ua foi la ufionga fon vekalai. Wa si ngamba lo si fare nganga. E ala ngamba pa ia male. O for folan. Sa pa kia ngafi. Ya ka ma ko foi. La va fengo fiel fon usu nge vaiaso. Ma ko falia so us fongo. E ba ia ke mi ngava vaiaso la ufionga fon vekalai. Ko se o mai fongo va au. O samau. Yo mga kuwag whakulo wa malaya ke whau. Malaya whau ku ngakangi. Pero malaya masaa e koko. Koko a mga ko makua. Ya wasi sa mo lo sa loko. E yai kai au ngei. O pu le lava e kama fa ngau. Asa mo lo ngaku. Lau fionga fonga vekalai. Ya ke mga kuwa pa ia mamalu ngei on. Ora kungu. Ya mau ka we er mau ka ngei. Mai kuwa le pe vai ka nguku. E ai le fionga fa minga. Le fionga ku fia.
Suai makai al kamar fale. Suai se yuli lalo maria koa. E pora poi al. O ko fa. Kai ngom koa ya ale maulu. Ya ka ngange unge bangu lewa. Ya fa mai o malai lewe ku samau. Lau fionga al fonga vekalai. Fie fa lo ingas fa kulo ku malo. Sanga lusonga. Pe ya upu. O ka ko ore ainga. Ngo fo ali or maria koa. Usu maria koa la auri anga fo ai fa ngafa. Ngako ikele. Ngaso solo aure rangi. Tawa ngu fenga. Ka ko bikanga nga sanga lusonga. Mo va kulo wai kama sa kala lei. Ya fa penga. Sungai fa fe ngai. Faka faka ulanga fia ri kumalo. Abi ko nga fa so fa kulo ya ba ku fa nganga. Ra u fionga la kuskosia mkanga lwenga malua. La sunga lo pendepo mo fartua. Faltanga. Fa kulo wa fa ka poi mai. Shongo marie. Le vanga lwenga foia. Lupe fa lele ngai kumalo. Songa fa fengai ngamba onga kofi ore kua. Ya. Ka fa fia la lang. Ngo mangua wase mangwia re kumalo. Le fa kulo war pa ia mau ke wa pipi. Fia la fia ngal ka pa fa singa. Suwa la sunga ngofo. La sunga de maria koa. Ke fia la kalanga koa. Lo fala ngfololoa. Ke elong fo vai loa. Ya madele fa long umbat pa benge ko em sa mo ako. Fa kulo fo en mo ko ngi ulam papa kau. Fio ora inga sa mo le va mo lo ngainga. Fio en ba ko e fa mo sidi. Su sa yuli. Fio lo fio kai ko fo eri. La kai ya po fi ko fa de maria ko. Ta ngi upo ko ya mo kangi. Fa kulo foi se ngoi kwa ngai. Ba ko palauri farkoi boilao. Fio ya saenga mlainga sa saenga. Sudah lo fokingo. La fio nga ruka sanga. Fio ku ikea fa va nga buka longa. La kai lo vekalanga kwa sa. Ta ngel fale mla fo la kawa. Karo fa se ngoi fenga. If I could low one mokan, Fadava, Pungo Bon Povi, Baku Arku, Yakio, Kang Bafidi. But Moka few eggs are for the eye. I think I'm a boy Malay. A boy go finger. Boy Pai or Samoa. Feel one of the cameras of Yaboka Longa. Feel Makua among Waifua. Fio alo ko fingari po laum kangkang irmang. Fio luau sori. La amat forasa. Umbap sua. Fio bai mo po ku ya nga ki poai fa vaunga. Ya fio lo fio ngale lo eli. Su lo ko lo fa kamba lo ku nga ko kele. Ul makuan fa kumbasanga. Ala kai lo va nganga. Dem bai kimu. Kangai upo ya kio ku samau. Par ko makausi. Sawa mala rumah malo sir ku malo. Fa ku lo wak. Fa ku lo foi. Kama fa nga ku malo. Ai ko malelem. Ka ko mai ku mau. Ya malo se fu malo ka poi. Ka poi mai. Lu ku malo es ke go foi aku. Ya fa ya foi le. Pa mo me se kapoin. Ya la fa se leo. Ko wa. Ya fa ka fo le. Ka fa ka ko pe lu ma be. Lu ba ko fo ngora ku. Lo fio ngale fo ve kalai. E ma kwa le. Ka le foi ka bu la nga ba su ba lu mo. Ke ma ko o manga.
ka ngua fa lele ne pe ngala sui Palemene le ko po se le moka na ka foi fa anga Samoa ia la ngoa on miskao ngal nga fa kai ia ke maku ombanga sa ngoa le sui Palemene ma fai mo suian malo fai mai senga foi la inga fa ngongo ia le fa bo se ko lai mai ya o maku foi miska ora mbaka ise kadion mkanga ruenga lau feo ngal fong fekalai kulanga ngal ruenga fa bai kaimi ka usala nga mai re so mamalu sanga ngafa ro so mbalu fa sala ngalua balau di lua so mbalu balau di kodu angwa mai lua ya ka kai ro ko ngai ro mbalu ba ole mea fia fa mau ki ngoa lau feo ngal fong fekalai pesa ka uare kasi foi sa ngoa sui o yet banga ko fenga malo ka ofi de por kalambe nga sa ngoa mangingo lava de feo ngal kai sunga lau de maria ko ai nga fedo ai ngam kuskala e de ese fa boya fenga malo e ka ofi por kalambe a me ko ngola vai ale ko ngal vai le banga ko fenga malo lo fenga fong fekalai kuranga ko ngola va ngai por fango yo so fo a no fanga ora ku ora vai on fenga malo a mai ko fa ku kwanga vai on mok ka penga ngi fu fuanga mangi fenga fa vai ya wala ngai rumbal por kalambe o seria mbale lua se fulu e kor se fulu ka sanga kingo maliu e kulou walong fangau kalunga baka ngebo kalambe ore vai fenga malo la ko ke keu isi vai ngal fenga fa vai ya e fo ia fa fika uli ngai le ka sanga kwai le payem por moka so imbaru foi ngala ngal ka ya mbai ko fa ku kwang ambai ko fa ku kwanga fenga malo ya la ka penga ngisi kulanga o nga ngwa fenga malo ya feo la fa nga ngei ya ku ngumba kinga era ku o nga ngwa re ya e vai mamau ya o sikali ku nga ni pala we kele de nga ngala nga mai kulanga re ya o va nga ile chirisen ka fa me fafo o fino el fong telai ia maria fenola o fionga le minstalo e fa ula vea ma le fionga le tai le ko mai che fa malo a tul minstai e sa un longa tato tam fanau o di fafo e sa ili mai ai se man bia mo la to ainga e ale vanga lea na tu pea to sil to yai on le fing fa vai fo lea o la fatui i tuai e fono fa vai au mai ai tanga te fa tua e o fafo al mela e lea e afo o tu le mai ua le to mo mia e isi company sa avatua ta tu tam fanau ona e tu atu tua ona no fo le fon fa vai ma ve ye tangata e le o ele ai se la to poto masani nga luenga ia on le tulanga lea sa wai e iai vaenga tuai e tal sanga tu e tal sanga mai e iai le pasene o tangata fou e iai pasene fou o tangata tuai e te luai lau o avatu neu o tangata fou uma o atu a tangata tele mo kampania o lato le toe
mo mia I tātou tamwhana au oloa au mai I le au fiti ma le au tonga e ma le au solmona ana o whenga whaai fau lea na whataotatu na ana patatia tu taftafa o le minsta e toi sila iai ina ia awane I mesia tātou ia kampania lango mai ia tātou tāsanga watu. Malo sa no lo fionga de tai le tuanga ia le fa fonga malo fionga minsta o lo tula mai la fionga sui palmia tu atu le no lo fiong ya fa atalo vai le fa fonga ya me se foi lo fionga fon telai malo Palemene le tai ma tu fa tu lo wat ya ina wa tato William me le ni tai fo atonu fa mo winele le tulanga yai au sio tula ya tu lo fionga ile fonftalai ya ono se me fi fa mal mala malaitit le tulanga ile fenga fa vai fo ile o yai tele ai se tulanga le swinga al fenga fa vai ai na uile ile fon fa vai ina ele puipuinga ali tu malo ma fioanga ma ainga tulanga nei me se foi nga lu fa ta sele malo mai tu malo pe ao na sa no sole te sanga tu na nga luenga ai tu malo manu me se ya mi o ta problema tulanga fa pena ya le sa si sile fenga malo tala fenga ya o no ui mai ya ile tato wa fon fa vai le foi usar no ile hitu le eu tu mana fa awau fa tinong ai na ia fo ia te lo fa fita uli pena ia so I fo ma e pe fa pena tulanga ia discipline alum fa na ia fo ia tu no ia usi sila fo ia ile tulanga au fa vai ina ia le lita pena pe fa pena tu au fa mawina le nga fa lot fa ftai malo fa ftai lo fionga sui palmia ia o le foi wa mai fionga von telai ia e te fa popo tua si vanga le nga o le swinga le fa lave a o lo in fatino e ale tatu te loa te lea me tupu mai il fatinonga le mesiri on tau le o avatu il fatuanga le foi fa mai ele sui Palemene to e tilo pe iai. Ia, malo sa no lo fionga ile tai le tuangai, ia le foi wa ia se to tula malo fionga ile sui Palemene. Le nganga le nai le o sa no fatinunga. Il fatinunga tuaia, pa wa le o wi mel fon vai. Ia, pe ono agency saia. Le sa no ile fionga ile tai le tuangai. O le puipuinga ia mo le nga ile lumana ia nga isa o mai agent nga isa o tua ia o le puipuinga le na le tulanga masan fatino foi training tulanga masan te pena ia lom fandau ia ina ia le fatino le ngate nga luenga ia fatu mawina le famaoni ai silia ta le leo sio tatu tunu lo fe ngol fo talai le tuna au famawina tulanga fatino nga lo fe ia fa malo sa no lo fionga le tai le tuangai fa pe foi lo fionga ile sui Palemene ia ola ia mo pa le fo fa fonga mai lo fionga minsta ia e po wai le fo I va nga la to la o nanga ma nga fa lo tu mai lo fionga minsta fa wa sa no ia ba fa lo fionga le o fe kalai ia kai foi le ia kai ku ngai le ku la lu ia la fo mai ku fa ku kuang ia ngobo mai pele ile vai ngo kuris e ma ko kele la bao fingalo so imbado ia perso ia fale arupo vai bango kolu o la lua vai singango lua ali pake ku pai lalo nga mo akas ia pia me fale aka la kas o kele la bao banga ko so imbalo fale le ala bao pa wala ngai mbakaanga
ia makulanga I whai roilo. Ia, ka kia maia. E mea kou, whakukuanga. Paulawa se, e kumbalo whare rupo, e ka ewa sui mbalu. E kulanga le canopy walk, ia kala fia fia. Laua e ka penganga al makanga wenga. Ia koe la borsa gia al konkalaki. Ia whakaunginga le whamboemboe, ia leile. Si o suenga mba, ia kulanga e whaingola ngal wenga. Ia ka awa fo ia le. Ia ngal sui mbalu, whare ka mua le. Papse ia. Ia orke mingei loe, la tenda ngal wenga. Ia kongo e. E wonge balu masinga u whakingo le. Whamboemboe penga. Ngā umbea la ufeonga sui mbalu. Ia, uba voinga kanungo le, kurisiri. O koe ngā alun masi singa, o koe ngā pasi kālar kupi. Ang uba asia kālar kupi, o walu le si singa le, kāngar wenga. Paso poria umasa vai, ma mongongo ma por. Ia kulanga lo ke mga oi, ia, kakanga imwa I makaupungay. Ia ngā whaia despu fuanga, whainga malo, wangi makaanga e, ia ngā mokako. Ia pe makaanga ngā o ngu kai kasi ngā ai. Ia mangaku, ia la whamaya ko whakukuanga. Ia la o koe ele, pasolonga mukanga ruenga. Ia, kulanga bisingisi. Ia wambaka upea ini. Ia sumbalu palau lua. Toka awa le kulanga le priority list. Ia mo le whamangingu. Ia ranga le elese priority list le mukanga ruenga. Nga le reserve list. Mo le restricted. Ia, olo maru puia pea le vaenga mukanga ruenga. Le ufenga sumbalu. Lo ia lava ia pisingisi visio mo la ku ia ele mfainga ave ila ko mai fafo ia kulanga foren ka ua le faio le segi pisingisi o me fai poponga ia fa malu lua ku lau ia mo sumba ia mo kanga ruenga lo siksengi e fai ele le skala kulanga le ia kulanga lava le lo official le immigration I kulanga le ka ua foile. Ele mga awai le finga mga maku ia fa malua ko ele se. Kulanga le kanga ruanga o malo sile kulanga. Le fionga se mbalu fa ko ia ke mako le o. Fiomba ia nga fa dang o ka ia. Ia. Le fionga le siu kai kai mar kai kai on. Ko ngai. Ia nga nga ba nga le CBI. Ya polisi sengi dan free investment. Ya, yang ka awale. Le feo masukai kai. Ole biviu. Ya o mago foi. Ya ele o mal pepa lumbale. Le lau mi ska marka pengek. Ya ngabo le sekali mau kingo. Ya kan mingai ya pen ka awa. Ya le biviu le kulanga le. Fa mo boy. Ya la kula fongo sakang fayen ngai ku or moka. Ya, kaki mbaya mla fambai le fa kuang. Ya se ubar biviu. Ya nga koe wa wada skala le kulanga. Ya nga paule o tabunga langa e. Pe ngo sun balu. Yo ngari tarai pe mo sa no mo. Ia, mo fa sa ina te me lo fionga ile minsta lo sa no o lo ia fa ula ve mai palau li lua. Tu lai mai fa ula ve mai palau li lua sa no. Tei lo fionga mole. Fong ftelai mole ave no. Tei sa no anga mani no lo fionga ni minsta. Ia peo fa ftai foi mo tali nei vai nga sa langa. E ole tu ala lo sa tau tu lo fionga ni minsta ia ole ua. E nei vai nga ia peo nanga ia sa no. Tu langa le ole restricted list. E ese ava no e mafai e ona fala ui loa le lisi lea mo le si le fia le tato watunu a tangata lau teli a wai pataita inga o lai tate no fai sa vai tate le i loa i tono le lisi lea e le mafai e se saina tu loa na fai se va fangota ia alaua ia tangata mai fafo ia fai al pisinisi fa apea ia o tulanga la na e mana ia pea fa sala lau fa lau i tele mo le si le fia e le atunu o a pisinisi matina e le anga va ai ia ila toia wata o foreigners potanga ta mai fafu o tulanga le ile lai sene o le pisinisi seni pe on sauno la o fionga o le tatalo ma le tau le mauna vatu le nei foi tu malo pe ma fai ona
toe sila ia la fua le stala I moni fa maoni ole sitiseni le stala le pisinisi ai ua fa nga o se aikia fo ile nisi tulou le upu malngana vaiane le mamalu le motole tunu fa nga le sitiseni le tamaita isa mo pesa o ta ua fa le pisinisi ai sila fo sila fia umal moto le tele o la to nei mai fa o le tele o la to tupe e te ula vai tonu o la to fale tupe o pisinisi se a contribute le economy tamau ainga o le tunu ai ma nei pe ato sila I fo tau fitu na ia ta iala le stala tai pio le stala inga o le sengi o le lika I le lika port ia mana o mia le fa ma o nianga mai ia matai o le nu mai si va e ngai tuai e langolango ina ai ia ma lo sir tarsanga ia e foto ama faile ona isu le sene fa tau le va ma losi ai pe ona isi va e nga fa pe na e tau tala I tuale e vere tau fa fainga tala I titile le fainga o afo yo o va e nga ia mo ila toni e wa polling ia o tua inu itua wala I titile ava noa mo tatou tangata itua inu itua e faia ia la tua tina ia e ona o vaenga ia e ta ua tulanga o tina e ma pisinisi e alu fo ilalo tau so ifuanga ia e tatou te va ai ma fo I mo le silua sfuru tolu sfuru tau sanga o mana malanga ngai tu mut fa lalo fa ftai Ma lo fa ftai ia lo fa fonga mai lo fionga de minstale te tu sa fo fa ula ve pa lo lua tu la me lo fionga de minstale fa wo sa no Ya, waftai le. Tau whenga le whomitarai. Ei wese soani mai o le. Whenga soani manu. Ya, la whamba wina le. Tua lalo. Ya, mala tanga wina fwoi le matanga luenga. Waftai wese soani mai. Ya, te manatu lau whenga le whomitarai la. Watu ia mana aonga. Nei tung malo, whamalu luatu lau. Whenga soani Palemene. Ya. Eu na saung doa la u fionga de aso nela e mo yan mista ya de aso lava yaso ya o fai pula fo tumbalo ele tang sale e tumbalo nei vafta ya le do fio mai le fionga le so yo lo tfang fenga malo taus jona ya tunei vafta wa mata le tan ngalu nei no fenga e ulavana la mata o le asol palota ya me siri wa mata e to la to la fionga le bola o fionga le bingska ya lo ko siri perma ko ngu fa mo mo kan ngaru le pe fa wa ngar wenga pe de ai bola o fionga le bingska ya fa kai wa maka ya lo fionga bole sui Palemene miska ngwen ke o le wala le fenga ya ke ma ko penga le se sengo le wala le mo le wala ya wa le wala fa siu le wala fa skoka le wala ringbonga so ka ya ile le wala le kusif ya mala fa la ba de ya lisa la vo wa maka ambaka le fenga miska ka wai e ka kalo nge kum le nge ngu la fenga le miska ya pe mo fainga fa kingo mo fa umo dengar wenga fa mbole karsanga kwai pe foi la wala si ngo ko ngai wa makaria foi ya koya nga umba ya karsanga kwai la ufenga le miska pe bole miska o tu fo malo ingo ya sama awale pe nga kalwai langa la kula si singa fa de ma yor ngi ku malo kalwai le se fangwa fa ye bele sa ko ku wai le fa mo boy ai a considerila le wo de se fa mai den buang ya ngale fa mai o fa le ya mangem ko kwa ya ko sanga ngange kumaro ya ko ngi fa ka wila ba ngi kumaro sanga lu o nga ko le ku le mo ya ko sanga kwa ko la u yo ngal miska ya ke ma ku o mo manga o ngi kumaro lo fe ngole ko fe kalai ya lo foi va fkaile le kumalo ya lo foi le fenga paloka ya che kumalo oi le kaka fa ka va ko pa manga ia va fkaile ko pule
Wafkai ko mga iya. Yo lo nga se leo ngefa ka va mo ko le kungu. Ese la barca fanga palo ka safai. O mo ko lau. Be o ke fai apa ku lai mai. Le ru ku malo. O be umba ngo ko lo inga. Ya kapo ai mai. Kapo ai mai la fa ka umba la. Bora já vai ficar isso comigo. Comigo eu venho a paloca. Comigo em Maria, com a ima feng. Malo vai ficar cai com a lua. Eu vou olhar langue com a lua, mas com a lua fang ngak. Vai ficar vendo eu ainda. Eu ainda com a ai. Eu saengam. Ainda sa kia ringo. Abo fai langi fo lango sa enga. Kia ringo penga ia lua. Abo na fianga sa enga salaf. Ya ke ma ko alo ka ko poi mai. Ya war fa mo boyan. Ko kam fanga. Abo se wa enga mrie. Enga bo sama. Bola ibao mo kala ngeru polu. Ma lo ka poi. Va kai fa e. So wa inga vai loa. Yo nga sakai ko le fio. Fai langi le. Po lango lo fio ngasao. Va kai ko ngamba wal ka. Lo fa mang wi mai ni yo da so fa mo boy. Ya pangale wo. Kuan malo lo fio. Ya pa kai. Mo ko lo ka ko poi mai. Yo wa inga fenga. Tôi ai người phò lăng ạ, phiêu người sao, đầu phiêu người cặp ngu, đầu xuống người phật xêu một phật cua, người vừa ngô phật xóa phần một bài người người phò lăng người phen, và cái một cặp bói ngạ, phiêu ai người bung ngô mua, phiêu phò phò ngà một quả lông à, phiêu chụp cái ngà một cua ya quả đêm à. Ya, maka ko ay pung boy fen. Ya, pa kai po mga kumbay. Kai fa ya. Kai bol ka po nga. Ya, yo ke kong ba fili. Yo do fe ngar sa. I ulava nga. Mabo fo imba yor king. Pa kai. Tôi không sabea. Ai đâu ngồi đâu phải. Kim bãi ngạ. Vậy bằng vì ấy phải. Bây giờ có phô xóa phiêu lên loài, phát cầm. Bây giờ đâu có ai ngạ con bà phi đi. Mà đâu gặp vậy. Gặp cây bồm béo mà. Để phang áo đúng phơi đây, ngồi sổ phang áo. Yo ke dialo mo nga inga. Yo ai ngai ko. Suralu mari ko. Yo krai ngalu ko am ngakwala. Ya va kai mo ko inga. Ya rai ngo so kama. Enga sa suka. Ya la ususta. Malo ka po. Ele fangalo inga ya kam fanga wa rungu. Porque ngapa so va ficar ele. Se um vai fengar ngai awaita. Pasta awaita fata. Va ficar ya, o focalo. Kai lo ko ai mai. Va ficar so kama para ngai europene mer falkang. Portu va tang. So kar se pele. E va ka sai fen. Ya va ficar go fa ya. O vinga fora kusi. Ya oke mako ka penganga le le ngefa mo moy. Nga baka mo ila bot versa. Ba fkai ko mga ku ka sala. Ka fa ka wa. Ya. Fa ko ide ko sa bo kas. Lo feo ngor kai fongo. Ulo wala o feo ngal Palemene.
Ia mo lo farkua. Maka ko ai nga ko. Inga bo bevesi fanga. Fa bo bo fanga malo. Nga kasi ya mga ko ngi ku malo. Ele o ese mo paki. Ongolea. Kai ka inga la ufeo ngar kai ka. Ka penga va fingi ko anga la va fa mo moi. Pa malo va kai. Na sunga lauden mare ko. Va kai lo fa kama. Va kai lo fa e fo ngi ku malo. Fifilia fo fa ka wa. Ya be miskar ka pinga. Ele ska mai fa e. Va kai lo ma ku mai. Kalau ada kuat malu sih mau dipokok yang baik, ya kau bengai peren, kofinga pengku baik ada ufiong, ya mesti lah ulang-ulang umbal ni, kau bayang, ya kau ngumbau, ya malu lah, lo suar faham lama mah, bapa yang baik mesti suang baik, ya awak sih bang wiar pagi, ya mesti sambo awau, lo ufiong apa ufikalai, ya, bapa kai syukur luar. Sweet Leilani. Lo okay lo. Ikelo mga aw ngi kofi. Pafkai lo mga kumay. So mga iyo so mga. Ala okay lo. Ikeli mga aw kofi ngi. Ai, pafkai. Kai lo lang kai lo fa ku. Ya wa mang wi fa mon boy. Seu fangau, que faz a fé melang, ya Timoteo, pamina ipo, ya leyan melembia, ya usah para raite ya Timofimba, Talani, Palemene, ya malole, Gafua, Gafua ko valon kinga, kai ko ngosai, ele faz ngofia boninga ngarwenga, quero que embele se ai mraing, ya Gafua ko lokalo marko lofa. Ya, phải đi gặp bisingis. Người ngang có quang bakam mai. Ai. Kemudian ayah sebab kai su kinga. Kau dah sunung barifa. Mai mau eh. Bangai ngofo mai kemudian mau. Ayo ya dia. Ya, bawa orang mah kimbaing, ya wah manggu ya fai ba. Fai boleh firman Palemene buku kopi ya uni, itu bisa kuris. Umba lolo so kinga kau kau ingat lo bisa kuris, makan ngarwen. Ya le fangalo ingat foi ya, ngayo uso, ya kuva finge, abe voi uso mah, kau angin syukur luang. Ya lo ai kau malele mai fafo ma kau pai mai kai ko lofa la le ka wo ko ngora ngai kele usong ko inga ngai ubal kai au ka ubal ko pa wa le ya kai ko mengaku mai kai mo seleng ya la fo mai so soang il fo mo boy lo fe ngol fo kalai ya kai mo le ngor ngai kumbalo ya mang wir fo uso da ku se fo. Ua whamalo whaftai sau noa lau whionga le minsta. Ia e mātau watu fōi le fōua e pa ia o le tū malo. Ia whamalo whaftai, whamalo tā pena tu sa le tari mālamalama mai. Ia e tu sa e fōi o ni vaenga nā ngā ia i whinangalo le mota. Whamanuia le atua le tōwhinga ua tu nātu lau whionga. Ia e mai tau watu le no fōa o lo fa peona fa solo mai le lai tu o le mauta ia le tari le malo ia fionga i minsta ia o la tu atu leva no le fionga le minsta o mtanga luenga wa onga manga nu ia tu lai mai ala o fionga tari foi tau nisi vaenga na la nga e finangalo le mauta tu saltana fa tau o le tupi sau no ia wa no le mauta fa talo fa atu la fionga le fonga fetalai fa ftai mo la noa. Julau lau fionga le Palemene le la auli le mali toa. E tala tono le fatasi mai lunga o tupenga te whailangi. E tapu a ia. Tau mawhainga sui Palemene.
Kapeneta mal Palemene o Samoa. Te talo pea I lau taliu mai whanua mal manuia I le nā masina. A whio lau whionga le sui Palemia, Minista o Kapeneta, Minista Langolango, tai o le tua ngai, le sao whapito whapea sui mamalu umo le nei paia inga lona sfulvalu o Palemene o Samoa. Tulo ia le fio le ao le malo le tuia ana. Tui male li whano, wa le toa, so lau vi le lua ma le masiofo. Tulo le awhawhio o sui al fono sui tō fia ma o tō masiofo. Tulo le fio o le whamsino sili, whapea li I matamaitai o le whamsinonga. A fio fo'i lau fionga al prestene, a fio li'i matamaitai o whamsinonga o whanua maswafa. A fio whaululunga mtanga alwenga, a whapeta tai o whalaputonga tuma oti o le malo. Malo ngā lue, malo le tautua. I le tau whamanatu atu, o tau e wha tau nuina ma tau aveina, fōwhanga le malo. Sa tātou no nofo mai le nātalanga mo le lima le male awha tausanga, I tau mai ia uni o tausanga nei. O lea wa te ilangi tātou whetū tai matangi, wa mai a foi onu moli la palapa o malo, e pe ona tai mua iai lau a fionga le whonga whetalai. I ala il tātou whaaporo ma le whaasani I le nei tai ao. Ia o le vi inga I le tua I le whaititia. O wa lima taita ina mai le soi fua lau li leia sui umo le Palemene o Samoa. I pu'e o manu ai le o pu'e o mala I le nei tai ao fou. E mua na o whatulo watu le paia ma le mawalunga o le nei maota I ona tūlanga whaalupe. O te whatulo watu fo'i I lau whaafonga tapua I mai Samoa, I so se tafa le lalalangi. O le paia lava le ia tua mua mapule. Tama a inga matama I usonga tua mua mapule. I tu au ma la taua a inga le tai ma le wa au fonoti. Ai a le whaafonga tapua I mai o tātou uswa tua oi a tutuile ma manua. Na pa ia lava lea o wale whaleanga fulu. Sua ma le vai whanua fo mai tūlangi I tu au ma la taua sa ole ma sele au mua. Whaapele lau niu na sai lua. Whaatuia le motu to le whale ula ma tama le manua tele. Ia le whangaluina fo I le tapua inga whata whaitaulanga I fia. O tau whaiva whaatala le lei, whaanono manu, ma whaautu tangi I le langi, ia manuia whaiva le Palemene. Hopa ia ma malu Samoa, I le toi o I aise leo a wa toa sao tupu, I o maota tapua I mau lawa whetalai. Ta alolo ia. O na o mai leo is whamatalanga I lau tumalo pele, ia ana lofino me la lua, fasto uta, a wā o pito nuu, ia mata ili, sali oa a vano ma sātui. Le awhawhio le ainga sātuala le ainga whaalangilangi. Su le tau whio sa ai o no, le to'o le aava. Awhawhio le ainga sa le au pepe, le to'o le manino. Su lau sunga soa, le maopua na whanua. A fio le tapa au whaasasina ia to le afoa ma le ta auso. A la le tai, le wha le fitu, ma le tuua. Ma le whetalainga le ngō matua ia tau a vea. Ma upu ia te oe whastoo. E moli atu le whawhitai le mamalu o lo I tumalo pele, tupu mai tina ma te maitai, sa o au matausi, I le malosi le nuu le au manga, ma le tupulanga te la vau. Whawhitai le whaaiaea, fa, wha, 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 wha,
Whātautuanga lea ua mawai e le nei whātau waa le awanoa e au auna ma tautua tuai le tū mālo. O le tautua fo i lea i le atunu e ala atu i le suwhinga mai le tua mo le wha le leia o au onga o alo ma whanau al tatou atunu. O le no fo le tū mālo o ma whai ai o na wha awau lau tautua i le tū mālo ma le atunu mai tausanga i tele. E whaaftai atu fo i lau komiti ngā lue, o lau au whai ngā luenga, o wōma e masani, o a inga i whasto uta, whaapea Samoa, mātunu i whafo. Whaaftai le ngā lue, whaaftai le alofa, whaaftai le talo. Ma le lango sua mai, o tau lau lo tātou wha moe moe. Vi ia le tua. Ia tapua i maia, ina ia sao mauli, le launga wha tau pōpo, le wha manaia, la o tau sui whai pule. O la launga fo i le nei wha minisita, e tali atuai i whesili o tu mai e sui mamalo le Palemene. Lau fionga le whonga whitalai. A batu le wha malo le wha fohino le tatou fono. I le whaingo whio tiute a meise o le wha tonu whalawina o tau lumanga o le tatou Fonotaga. Malo le on sai, malo le wha toa. Au o tō manatu i lau tu whinga wha minstawa o ngā manga nuu. Na o manatu ai leo talo sanga manau ta inga a mātua ia manuia tau mawhai ngā whanau. O lo o ao hina i Samoa nei, mātunu i whafo. O le tatalo a mātua ia manuia tau mawhai ngā whanau. I latoa o onga au awa le tapua inga a inga, ma le tapua inga le tunu. O le wha moe moe, ia tūla i maini tae au se tele. Ia wha pēnā o na mawai se ai o le atunu mo a tae au ma le lumanai. O ao onga ma le tatou anga nuu lau fionga le whonga whetalai. O se awara lau papa le so so ai le taimi ua tuanai, le taimi le nei, a tatou mo onga, mo le lumanai manuia. O se vainga tau lai a le tatou matanga ruenga o a onga, e fōlinga wha tau waa, ai a noa manea nea, nā nea. O se ao onga tu mati e ma ato o toa e mawhai ai e so se tama whanau Samoa, o na whailo ma tapue o na ngā waa, ma tā leni whaale nganga, whaale anga nuu, whaale mawhau, ma le whaale tino, ina ia whaatonu whalawai ana whai unga mo seo langa manuia. E whape whea na au siele neiva ainga tau lai. E au sia pe a tātou wha amalo siele whai tau tusi, a mata mai tu tonu o a inga, wa senga a mata ma le tūlanga loa. Whaale leia o ino whanau, e whai a o ngai tino u, ma tāle nia yo lātou tu whinga. Ia lava le whaatupeina o onga whaawawa whai a onga. Whaamauti noa le whaingo whio na mauawa noa tu tusa, e wha onga ai so se tamai titi, e au noa ma se whaai tu au i lona nuu, o le tamao a inga o lona a inga. Equity of access to education. Whaola ola tatou ngana Samoa malanga nui tu tonu a o onga. Wa mauna ia to mai ma ngā waa whaatena kolosi. Ma whai ai o na ngālu lua i whale whai ngā wenga ma se lalolangi e wha moe moe i awala tau atina e whaanei o na pō. Lau fionga le whongwhetalai. O nisi nei o vaenga o le awe iai lau wha mua mua. Wha whaingo fie ma launga te sia. Wha lau te le ina awa noa, mo a o onga a mata mo whana witi, ma wha le lea oma a onga inu i tua ina ia aua na i ngalo se tamai titi. Tūmati e ma tala whea ngai, ia sosolo le leisi la pasi o a onga, ma mana onga tau wati ai o la tunuu.
E au fiai a onga wha matata ese, wha pisinisi, wha pea wha sainisi ma le tuni kolosi. Lango mo whaia onga. Si itia le tūlanga whaia onga e ala ia o onga wha wau, ma wha le leia me whai ngā luenga, ma tutongi o whaia onga. Whainga wha paanga, wha amaro sia le ngā lue whelango mai o mātua, e ka le sia le au whai pisinisi, wha laputuputonga mai atunu utua oi, ma malo lo fisosoani mai la tina aina o Samoa. Tūlanga lavatia, whausia whalea onga ma poloka lame, whalea o onga, ma whai ona lavatia ai, ni wha lave wha le natura, wha ma ioti po nisi tūlanga onga, e ona tūla ai whafo se i mai e a whiai le lalangi. Lau whionga le whonga whitalai, o la li liu, se tala i le talo tupe. O le se lengi tu mai le mtanga alwenga o a onga manga nuu mo le nei tau sanga whale tupe. E mātou te talia ma le whawhitai. Ona o lea e mātou te iloa le ngā luenga whita ma le mai a ea na tau mawha iai la whionga le minsta o tupe ma lana matanga alwenga e lufi wha le lei le tamao a inga o lo tātou atunuu. E tele ni mata upu mani tawa sanga na la ngā mai e sui mamalu le maota. O lea la o la tō lau watu le lisi, o wha mawina mani wha matalanga. Internet in schools, o le wha Samoa, mo mōli atu le lalulangi i whale a onga. Au whionga le whonga whitalai, se tasa nea mata upu na la ngā e sui mamalu. Mo le sila fia, sa pasia e le Palemene le balu se lau balsu wafe tā la, le talo tupe, lua sfulu lusu wha e lua sfulu lima. Wei nei la tapenanga o maea. Wa uma na tu whatasia fōwhanga mo le tauwhonga, gender, au fia le terms of reference ma technical specifications, mo a o ngai balu se fulu, mo le nei tausanga wha le tupe. O whaatino fōwhanga puipuinga mo le whaonga ino interneti tonu a onga. O la whaatino a onga mo whaia onga, mo le wawa ai le leo le neiplo kalame, first level of support and maintenance. O la ta pena foi se paketi mo le isi tausanga whale tupe, mo le whawa wino le neipolo keti, mo le isi waw se furu a onga. O la whaalelea ma si itia le ngā lue whapaanga ma isi mtanga alwenga al malo. Ina i whaatu mawina le wa aia le lei o whisota inga ma onga. E hao na whailo i le mamaro le Palemene, i e lava no whaanga o lo iai tātou a onga i le whaasopoli ai, i awa unana whaatene kolosi. O no vaenga o le atunu o lo maunga, ma mamao mai no whaanga o lo iai le infrastructure le interneti. Le lava whaia onga, lao whionga le whonga whitalai, o le isi neim tā upuna la ngai nisi sui. O le lava whaia onga ngā lue ia onga. E leo se lu tau fau. Te le tau sanga o la ngā le neima tā upuna nei. Whaamanato tu fōi, te le atu nutua o ye New Zealand, e le lava fōi la tu whaia onga. O mafu anga o whaamawai ai, pe o le 5% e whaia aonga i tausanga uma. Ona o ia, wau sange a inga, whaamanu e ina i le quota, ma ngā ruenga whaawaitaini. O isi o whaamanu e ina i kolisi whaawhaife au. Wale tō tele, wā ngā i atu e ati ae, atu whatu a inga tausi. Mo tausanga e tolu o le lua afe, lua sfulu lua i le lusru wha. E lua se lau ma le wha nau na wha au ma te ke rifa ia onga mai Universitea o ao Samoa. 51% i lato na maua lato te ke ri o le Bachelor Education Primary. Ai o lo tam whai pēr e sa ilinga au wala i si ti ai le whai numela lea.
o whaia o ngā wha umai universite. O le iele fōwhanga le mālo e si i tia le tausanga li tae o le i le onus fulima. Ina ia mawhai ana wha o wau pēr le tau tua le to tele o whaia o ngā e fia ngā lulu e pēr. O le hafoi o le atausanga le mālo Amerika e si i lunga le whainu mela o whaia o ngā pisikoa e fsoswani mai la tena a ina o Samoa. Talusanga mo whalea o ngā fōu. Lau fionga le whangawhitalai. Iei talusanga mo whalea o ngā fōu. Ia ua māiu yo le lei mata whai yo le mtanga alwenga wha pe komiti o aonga. Ngā lue wha atasi le pule aonga le komiti o aonga me mtanga alwenga pēna o iai pēngi ona iai tono school agreements. E sa ili ni atunu e abi iai talusanga mo le whatu peina. O le mata whai yo I foia le komiti o le sa ili ma wha mautu se whanua e whausi ai le whalea o ngā fōu. Ma wha mautu uma tāpenanga mo mia. O le isi tu tāua lau fionga o komiti o aonga e tāpenina tusi tālosanga e abe I tātou donors. Sa ili fso swani mosa se leni a wale whatu peina o nei ngā luenga. Pei ona iai le malo saina, Amerika, Japani, le tele ina whatu peina tātou ati nae tāua ia. O le whataita inga le leila o fionga, e tolu whale au ngā fōu, o whatu pe le malo saina, e au fiaia pia primary, le pea primary, wa St. Teresa Primary School. O mai e foi ona sai nia le whaingainga ma le malo Amerika mo le whatu peina o le whale au ngā fōu, mo le awhio anga o saina ma tua mua. O mai e foi ona sai nia le whaingainga ma le malo Amerika, mo le whatu peina o whale le tāua se I tulo, mo le aonga tūlanga lua mangiangi. O le nei ngā luenga wa matalia mai fōfue mai ai le masina fōu. O le tātou kolisi mo ala taua I se sifo. O le taimi nei o lo tālia le sai nia o le whaingainga ma le malo, o le whatu peina mai Amerika o le nei kolisi fōu mo Savai. O le nei fo Ipsoswani, o le anga wa I aile whausiaina o le whale aonga mo St. Paul si tāwha ingata. Tāwhasanga mo le whaale leia o whale aonga. Lau a fionga le whonga whetalai, e le nā tia nisi o whina ngalo o sui mamalu, a wāla tō whale aonga I whia whaale leia. Ai au whoi o na whailo atu, lo iai le pasene o le whatapu lao o lo ilalo o le vaenga le tupele e abatu, one government grant, o ngā luenga whaalelea laiti, minor maintenance, pe a mo o mia, mo le whaalelea o whale aonga. Mo aonga taitasi, e 5% le maintenance mo aonga. Se whataita inga, a whai e lua se lau tolsu wafe le se leni le e batu ia onga le tausanga mai le malo. E whaatanga na whaonga le lua su tolu wafe, mo le whaalelei o whale aonga. O leo te fuafua te tau na mawhai na tuu I lunga le pasene lea pe a tausanga mai pule aonga ma komiti o aonga. Appraisals ma increments. Sa taua fo inisi o whina ngalo le nei mata upu. Ai o lo whao wawai ngā luenga la tātou pisa si ma le mata ngā luenga. Na ia whaata oto le lei mai, ma yo ala fua mo taui ma wha manuyanga mo sosi tangata. Whai ngā luenga I le mai ai o iloilonga o la tau ngā luenga wha tino tau sangata I tasi. Po performance appraisals. Kon karate a pule a onga, tau fionga le whonga whetalai, o wha mawina whina ngalo sui mamalu, e ala le nei mata upu. O le a whai, I ai se sa linga, masu isu e ngamta ngā luenga, ngā lue whaatase mal pisa si, ina ia sila to ale nei mata upu. Ia whaata auto lei ma wha mayu yo ala fua e ma whai, na fitu nai tau sanga wha kon karate, o whai a onga se tu langa tala whengai. Security in schools. Lau fionga whonga whetalai, o le tase nei mata upu, al komiti o aonga, a Parents Teachers Association, PTA,
E wha noa e iaini leo whanua i le pāo ma le pō. E noa ai le saonga le mū ma le malu pui puia o a seta a onga taitasi. O le whātaita inga o le polisi a le Fifi ma Samoa College. Whapela onga tūlanga lua a pia primary. Mai si lava onga tūtaulanga. O lo iai la tū security spo leo pō. Ma o se whātaita inga le lei e ao o na whaatino e isi a onga umo le atunu. Pe amana o mia. E ma whai fo i na soani iai fono whauwhau tua a onga, a le soi fua maloloina, ma e wha malu fo iai fono a lii ma whai pule o i tu malo taitasi. Tutongi e whai a onga o a onga a mata. Manatu an mata opu muli le neila o fionga sala ngai nisi sui. Lo iai wha. Mo le whasao ina le taimi o lau fionga le minsta, o lo iai whau la vea mai a sa whatalua tu mai lau o fionga le. Sui sa whatalua. Sao no. Ua malia le whaalongo i le lau saa le fionga le minsta whanawhitai. O na leo a whea le mea ni tāsanga ina. Na o se whaopopo na ititi lava iai. O te manantu tele i saonga le mua tamaiti a onga le taimi o a onga. Ina imwhaina iaini security tono lo toa onga. Ona wa iei whaalave tupu mai talua ia. Me ne whala o whasaini pau lea lau fiong. A an whaapopo atu. E wale ngata na o ni leo pō. Ai iai tonu. O lo toa o a onga i taimi o a onga. Ia ni leo pon security. A wala wale saonga le mua tatu whanak. Ia ole tau whaiatu le lau fionga mista. Aftek. Malo sao no sui malu. Ia o... Ia mo le whasao ina lau le taimi lau fionga le mista. O lo tūlai mai le whau la vea mai a whale atitasi. Tūlai mai a sao no. Te le fia whala vilave le sa matango fia le fionga i le mista wa o ngai whawhitai lau fionga le whawhitalai mo le avanoa langa le sa ta ua i lau la unga i le nganga whawhitai whale a onga i lua le pea primary school. Mo le whale a onga le a St. Teresa. E o lau soswani atu fo i lele o no o mānei ai o whale a onga. Ai wā piapi e le eini ma le taaro. A pe eo whaatasi le whaataua ina o whale a onga. Ma le ei o se ma le taaro. A le sa tau whaafso o tai atu lau tārsanga e le tasi te si ma le varo miliona le poloketi. A whai o le vāenga le o poloketi o le tutoe mai le sino fo inga. Ai ma whai o na whaase e mai e soswani whale a onga. I ma le taaro. O wai le se whaafita uli mea tau whanua. Peon sila fia le sa il whanua le i ngā tei vaitoloa. Sa whao ngā fo il mālo fo le la fo ia il lapis. Pei tai ane na mai alo ina wasui no whanga e anga i ave il lapis. Ia e le se ngā rue ngā mālo nto e whai e wha le i le no wha. Ai manatua le a whai e tu sai ma le whina ngalo ai wha ato o toa le matango fio i ngā rue. Ma whai o nao whatu na whanua e. Te loe lava e tastesi ma le valu miliona na a wha pefo i le o whina ngalo na malo. Ia lewa matua tu taftafa lau fionga al minsta. O le fisoso adi atu. Wa i whaafi tau ni tau whanua. Ai mōre nei a inga mal neinu. O te loa la i e whanua. Ina ia wha ato toa ili matango fio whale au. A lau tula e tule mal whaloa. Fionga ile. Au fionga al fonftalai. Ia se tu atu. Pasau inga le taimi o le fionga al minsta. Ia on sai ma lava se tu atu la lava no ia whale atalua le tula imai. So mwhale atas. Whaftai tele tu lava i le fionga al minsta. E se mal matango fie mal manai o le forsanga. Ia ai se sila foi lau fionga. Peo no tarsanga inga. Ngā le tolua o ngā tūranga lua i tono whale atalua. Wha se lau le au whainga o tamaiti a onga i le a onga tūranga lua e tasi. E ono afe tamaiti te tau o nā o onga o lo i te tonu o le mātou i tū mālo. Tu mai lo i whanua. O mtoa le ea mas whanua. O leo tanua tu wharea onga wa yusu lau fionga. Ona, o le atoe whaafo i sia le whanua o tāpau sā. O lo whai e lea onga tūnanga luan mālo. O le eise whanua i wa yusu. Ona, o tua atu o wa yusu. O lo i e malai ta alo le mālo.
o luma mai ia nai te silafia leo lo iai le o ngā sami leo lo iai te min nei o le anganga le sa avatu i se fisosoani le malo i se whanua i tua atu o le mea o lo whai i a onga ia se isi tia iai ia le whale a onga leo vai usu ina ia te le ei se avanua e mawhai o na whai ei le a onga lea o te teune sao o ngā luenga i ar komiti o a onga ma komiti anu ai ale ai la se whanua e le iloa la komiti po fia o le anga ia nga i pau le fisosoani na o fisosoani le malo e whai o na au mai e peo le anganga le lau fionga ai mo le atu le whaftai tele ia mo le whaamanga whai o mata upu ia ma le angang whaaloa lo whaftai Ia, se tūlai mai lau fionga le sui pārmia o lau tūlai mai. Au taile, fionga minsta, ia me se foi o fionga i sui mamalu i le tūlanga iai. O le sirifia le nei mauto le tūlanga iai e tātou a onga. Tūlanga iai whale a onga, ma le telo isi vaenga. Lo tō atu i le ia i komiti a onga. Whinga whawaina le sasa wai. Le sata o tuai. Lua fisu tasi. Lua fisu lua. Nā matailona watu le OGG. Le government grant. Whaatino ai a onga. Peitai. Ua tupu tele ai whaafita auli. A sila fo i o lai whale a onga. Ia. Mo le te ngā whatia i se community. Ia po se komiti a onga. Ona toi fau se whale a onga. O le aua whau le malo mai fisosoani. Lona winga. Ala leo le sao noa le whionga minsta. La toi ilo whingi whawai. Le te lea onga na tai tolu se fulu. Te lima se fulu tapuni. Te la onga te lima se fulu ili. Lai tifuna le ma le lua se lau. Ile atoa whai a onga. No lo fua whai a onga. I le lua se fulu lima whai a onga. Ia tamaiti il whai a onga tas. Tuala ia mātou. Ia, i tolu a onga na le tai tolu whai a onga. Ona i le a to se valu se fulu tamaiti. Whaingi whawai na le sa wai. Te usanga i tele. Le ala o te titilu. Ia, e vitu e fitu na. To e fitu na i. Ina ia mwhaianto e tu whatasi whai ina isi a onga. Ia la i titifo. A le lua se lau pe sili atu. Ia pe tulanga le nā. O le ina i tau fofoina i whawhitau. E wala fo ina i le se leni ma le whasoa. Ia, e tau fo iona te tilo he. Ona, o le whaamoe moenga leo le rumanai. O to walo ma tātou whanau. Ia, pe tulanga le nā. Ia o le ae anga i mele maa loi whenga whaavai o lo to otuai. Awa nau sui. Mo le manuia. Ta le fina ngalo. Ia o mauta. Mana ngang whaaloan. Maro whaftai ro fionga le mista. Ono lea o tātou o mai i taimi malolonga masani i tai au. O te vairu peinari saunuanga lau fionga le mista o a onga. Maanga nu. La mwhai on whaauau lau saunuanga pe ataliu mauri tātou malolonga. O te whasisilatu o whatatia ese nei tau unumanga le whona o whai tula whono. O lana malolonga masani i tai au.